פון אידן קומען קיין ארץ ישראל דאס איז די ערשטע זאך. רבי בנימין אטוואצקער דערציילט מיר ער איז געקומען קיין ארץ ער האט געשיקט איינער איז געקומען קיין ארץ ישראל האט ער מיטגעשיקט א קוויטל א קוויטל האט ער אים געפרעגט ווי וועסטו עס לייגן האט ער אים געזאגט אזוי ווי דו גייסט אראפ פון די שיף לייג עס אוועק אויף דער ערד כי רצו עבדיך את אבניה גיב א לייג אוועק אויף דער ערד. ווען די גרויסע זכות פון אידן קומען דא אין ארץ ישראל אין מקומות הקדושים מסתמא איז מען שוין געווען הא? מען האלט נאך אינמיטן. ווי אין כותל מערבי איז מען שוין געווען? יא, אין קבר רחל. אין קבר רחל, כותל מערבי. מארגן זיין ביי רבי שמעון יעצט. מארגן זיין ביי רבי שמעון. מען זאגט דאך ס'איז געווען די סבא קדישא, די סבא דפנדרי, איר ווייסט ווער דאס איז געווען? ער איז אלט געווען 118 יאר, די סבא קדישא. ער איז געווען דא אין ירושלים, האט ער זיך באהאלטן פונעם עולם, האט נישט געלאזט מגלה זיין, גארנישט געלאזט, און דער עולם האט געוואלט, רבי יוסף חיים זאנענפעלד דעמאלטס געווען מרא דאתרא, רב פון ירושלים, און רבי יוסף חיים האט גע'חלש'ט אים יא מגלה צו זיין, אידן מען דארף רפואות, מען דארף ישועות, דא קומט א הייליגע איד, מען דארף אים מגלה זיין, מען דארף אים מגלה, און ער האט זיך באהאלטן פונעם עולם, רבי יוסף חיים זאנענפעלד האט עד כדי כך געהייסן אמאל דעם בלם פון מקוה זאל אים פארשליסן, און ער איז אים אנטלאפן, ער איז אנטלאפן, האט רבי יוסף חיים זאנענפעלד אים נאכגעשריבן, אנשי ירושלים האבן אויף אייך א קפידה. וואס איז דאס זיך באהאלטן? מען דארף דא רפואות מיט ישועות, וואס באהאלט ער זיך? דא איין הייליגע איד באהאלט זיך? וואס איז ער זיך באהאלטן? מען דארף דא רפואות. איז ער אים אנטלאפן ווייט, און האט אים געזאגט, וואס איר האט געזאגט וועגן אנשי ירושלים, ווער ס'האט דעם כותל מערבי דארף קיינער נישט. ער האט דעם כותל מערבי האט די שכינה הקדושה אליין. ממילא טאמער זענט איר שוין געווען, קענט פארן נאכאמאל. קבר רחל זענט איר געווען, ס'דא א לשון פון ווילנער גאון, אז פון ווען ס'איז געווען פון זייט חורבן בית המקדש איז נאך נישטא קיין פלאץ, אזוי שרייבט דער ווילנער גאון, נישטא קיין פלאץ פון השראת השכינה פונקט ווי קבר רחל. ווען פארן זיי קיין מירון מארגן? אין איין ווארט, אין מירון איז געווען די הייליגע קארלינער רבי פאר יארן יארן צוריק, ער איז געווען מיטן עולם אין מירון, איידער זיי זענען אריינגעגאנגען אין מירון צוויי זאכן, איינס, ער האט נישט גענומען קיין קוויטלעך בשום פנים פון אויבן, פארוואס? ווייל ער זאגט ביי רבי שמעון זענען אלע רעבעס. כשם שהקדוש ברוך הוא לכל, אף רשב"י לכל אפילו לפחותים, דארטן אלע רעבעס. איין זאך, מי שיש לו אמונה ברשב"י יש לו חיזוק ברשב"י. יעצט הערטס גוט. האט זי געזאגט נאך מירון, איך ווייס נישט וואס די מסלול גייט נאך מירון פארן זיי נאך ערגעץ? איך זאג נישט למעשה, איר קענט פארן ווי איר ווילט, אבער איך זאג אייך די געדאנק, איר וועט כאפן די געדאנק פון דעם. ער האט נאך מירון נישט געלאזט גארנישט, נאך מירון גלייך אהיים. פארוואס? ווייל ער האט געזאגט נאך מירון האט ער געזאגט נישטא וואס צו הערן און צו רעדן, ווייל ביי ר' שמעון לאזט מען איבער דעם פעקל, און ווער ס'פילט ער האט נאך עפעס א פעקל איז ער ביי ר' שמעון נישט געווען. איר זענט געקומען פון ניו יארק, זעט עס זעט צוזאם ביי ר' שמעון. די לעצטע תחנה איז ביי ר' שמעון. אט אזוי אט אזוי, דאך פונקט גוט, איז ער פאר פונקט גוט. ער שטייט נאך מירון האט ער געזאגט נישטא וואס צו הערן און צו רעדן, ווייל אין מירון לאזט מען איבער דעם פעקל, און ווער ס'פילט ער האט נאך עפעס א פעקל, איז דאס א סימן ביי ר' שמעון איז ער נישט געווען. פארשטייט וואס ר י וועט פארשטיין וואס ר עשירות מ'איז מ'גייט צו ר' שמעון וואס מ'קען דארטן וואס קען מען נישט דארטן האט דער שטיין האט מען געמאכט תחיית המתים ווייסט עטס אלע יא? די מעשה מיטן בעיבי. איר ווייסט די מעשה וואס איך מיין? הא? ר' זעליג. ר' זעליג. אוי די זיידע פון רב? נו, דער רב איז, איך זעה דער עולם ווייסט נישט די מעשה. איר ווייסט נישט אז רבי אשר זעליג שרייבט די מעשה, ס'איז געווען תרפ"ג. ביז לעצטנס נאך געווען אידן וואס געדענקען וואס האבן געדענקט די מעשה. ס'איז געווען א קינד וואס איז מיט אים, ער איז געווען א אויסגעבעטן קינד. ס'איז דא איינע פון די סגולות אז מען דארף געהאלפן ווערן צוזאגן אז מ'וועט קומען מאכן פיאות ביי רבי שמעון. מאכן פיאות. און מ'האט דארט נאך צוגעזאגט מ'וועט מאכן פיאות ביי רבי שמעון. און דא איז די מאמע געקומען אן דעם טאטן. די מאמע איז געקומען און דעמאלטס איז געווען פרייטאג לג בעומר, דער זיידע שרייבט עס די גאנצן דאס אין בריוו א מורא'דיגע דאס, די מאמע איז געקומען אן דעם טאטן, טאטע איז געבליבן אין שטוב משום מה, און ס'איז געווען פרייטאג לג בעומר, דעמאלטס איז געווען די אייבישטער זאל אפהיטן די מחלה די טיפוס, יא, און פאר מוסף איז געווען די קינד איז געווען אויבן אין צימער, ס'האט אים געכאפט, און ס'איז געווארן בהלות ווייל די עולם האט אנגעהויבן אנטלויפן ווייל דאס איז מדבק. דאס איז מדבק? Contagious. יא, און די פאליציי, די ענגלישע פאליציי האט דעמאלטס פארמאכט דעם פארשלאסן דעם טויער, ווייל זיי האבן מורא געהאט זאל נישט ארויסגיין אינדרויסן, ס'איז געווען עלטערע אינעווענדיג מאמעס אינדרויסן, קינדער אינעווענדיג, קולות וילולות, ועל כל כולם איז געווען די קולות פון די מאמע פונעם קינד, ר' אשר זעליג זיידע שרייבט אני ראיתי את הילד ירוק ומת. איך האב געזען דעם קינד א רעיזער זעלע ירוק ומת, אויפגענומען געווען די קולות פון די מאמע, די מאמע האט געמאכט קולות לאזטס אראפ, זי האט געכאפט דעם קינד, זי האט געבעטן אלע ארויס פון ציון, אלע זאלן ארויס גיין פון ציון, און זי האט געגעבן א ווארף דעם קינד אויפן ציון, געשריגן רבי שמעון, מיט וואסערע פנים קום איך צו יעצט אהיים צו מיין מאן, מיט וואסערע פנים קום איך. געשריגן, איך בין געקומען מיט א לעבעדיג קינד, איך וויל צוריק גיין מיט א לעבעדיג קינד. זי האט געוויינט, זי האט געגעבן א געשריי, יתגדל ויתקדש, זאל זיין קידוש השם, קידוש שמו הגדול, אז מען זאל זען ס'איז דא צדיקים, ס'איז דא א רבי שמעון, ס'איז דא א רבונו של עולם, ס'איז דא א רבי שמעון. און זי האט גע, מען האט פארמאכט די טיר. זיי ווייסן נישט די מעשה זעה איך. און און עד שרייבט ער די קינד איז ארויסגעגאנגען געשריגן מאמי וואסער וואסער וואסער. אפשר וועגן דעם ווארט מען אויף די ישועה? אפשר אזוי קלינגט די מאמע פונעם בחור צום טאטן צו איר מאן. Okay, דער מאן איז אריינגעגאנגען גלייך צו זיין רב און האט אים דערציילט די מעשה, האט דער רב געזאגט נאקס פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? זי זאל צוגיין צום ציון, דער בחור האט געהייסן, דער בחור האט געהייסן זעליג, האט זי האט דער מאן דער רב געזאגט ער זאל צוגיין צום ציון, זי זאל צוגיין צום ציון און זאגן זיך אויסבעטן און זאגן פון יעצט וועט ער הייסן שמעון זעליג. און שבת הבא עלינו לטובה זאל מען קומען עליה זאל מען זאגן יעמוד הבחור החתן שמעון זעליג, מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב וברך את הבחור החתן שמעון זעליג. Okay, זי געפאלגט. זי איז צוגעגאנגען צו ציון זיך צעוויינט און דארף א ישועה. און זי האט זיך צעוויינט זי זאגט מיר אז מ'האט נישט געקענט געבן דעם זיין נאמען יעצט קען מען געבן דעם נאמען און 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 פון יעצט זאל דער בחור הייסן שמעון זעליג. שבת נאכדעם אין ירושלים עיר הקודש האט מען אין גרויסן בית מדרש געגעבן א עליה יעמוד הבחור החתן שמעון זעליג בן מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב וברך את הבחור החתן שמעון זעליג. נאכן דאווענען גייט זי איינער צום צו דעם גבאי, איינער איז צוגעגאנגען צום גבאי פרעגט אים זאג נאר וואס האסטו געזאגט שמעון זעליג הייסט זעליג וואס האסטו געהאקט די קאפ וואס האסטו געזאגט שמעון זעליג וואס איז דיין געשעפט האט ער געזאגט שמעון זעליג שמעון זעליג וואס ווילסטו וואס מיינט זאגט ער וואס איז נישט דאס איז מיר שטארק נוגע זאגט ער מיר רעדט מען שוין לאנג דעם שידוך כ'האב געלאכט געלייגט אויף אים א אויג כ'חלש נאך דעם בחור איז א תכשיט פון א בחור נאר איך הייס זעליג און ער הייסט זעליג קען איך נישט קען איך נישט נעמען אבער טאמער הייסט שמעון זעליג קען מען שוין נעמען פאר שבת איז ער א חתן געווארן ביי אים. הא? א שיינע מעשה? און וואס מיינט איר וואס איז די מעשה אז מען זאל גיין רופן מארגן שמעון מיילעך? נישט דאס איז די ענין. רבי שמעון גייט בתר שמא, בתר טעמא, נישט בתר שמא. בתר טעמא, א מענטש טוט זיך אן מיט רבי שמעון, נישטא קיין שטיינער וואס קען נאך רבי שמעון נישטא וואס זאל. דא על אחת כמה וכמה קומען קומט א ציבור מיט אזא מיטן גרעסטן זכות וואס איז נאר שייך אין דער וועלט, זכות פון החזקת תורה. זכות פון החזקת תורה גרעסער פון דעם איז נישטא. ער זאגט ביים הייליגן חתם סופר איז געווען אמאל איינער, ס'איז די וואך האט מען געליינט פרשת חיי שרה ויקם אברהם ויקם אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חת, לבני חת, ווייסט די מעשה? ס'איז געקומען איינער אז דער בחור ער איז א בחור אן א ח', ער האט געמיינט צו זאגן ער איז א בור, ער איז א בור, האט דער הייליגער חתם סופר אים געזאגט הער זיך איין, א בחור אן א ח' איז נישט מזיק. אבער א באלעבאס, א באלעבאס וואס ער איז א מחזיק תורה, אויב ער איז אן א ח' איז דאס מזיק. האט דער חתם סופר געזאגט, דאס טייטש ויקם אברהם וישתחו לעם הארץ, ווי אזוי האט ער זיך געקענט ביקן לעם הארץ? ווי אזוי קען זיך אברהם אבינו ביקן לעם הארץ? ווייסט פארוואס? די בני חת זאל האבן געהאט דעם ח' מחזיק, מען איז מחזיק תורה. און מען האט געהאט דעם ח' דא אז מען האט אזא זכות און מחזיק תורה פון א אויסטערלישע זאך, א אויסטערלישע זאך, זאכן וואס מען הערט נישט אויף די וועלט, זאכן וואס איך האב דאך געשטאנען דארטן, און יעדער יעדער איינער וואס פארשטייט אביסל אין לערנען קומט אריין ווערט ער נשתומם וואס ער זעט, אינגעלייט וואס מען האט נישט געזען מימות אדם הראשון מסתמא אזעלכע זאכן, ממש אזוי וידבר אשר שטייען זיי אזוי און רעדן צו כל לב, אזא זאכן וואס מען זעט נישט אין די וועלט זעט מען נישט אזעלכע זאכן. אדער וואס זיי קענען, וואס זיי לערנען, וויפיל זיי האקן און לערנען. האקן און לערנען איז דאך סכומים וואס מען הערט נישט אין די וועלט, מען האט עס נישט געהערט און מען הערט עס נישט, און וואס יא, ברוך השם קיין עין הרע, זיי האבן שוין פירותיהם ופירי פירותיהם, וואס מען האלט אין איין, וואס אלע האלטן אין איין נאכמאכן. איז דאך א מעשה אין תפיסה אין כלא איז געווען, איז געווען א סיום הש"ס יענע וואך, א סיום הש"ס, זיי האבן געהערט אזעלכע זאכן, זיך גענומען לערנען ש"ס אין כלא. ס'איז עפעס א וואונדער אז מען מאכט אזא קנאת סופרים אזא אזא ברען פון תורה? איר האט זוכה געווען צו צו זיין אין די עידית שבעידית פון מחזיקי תורה, עידית שבעידית מחזיקי תורה איז דאך לא יאומן כי יסופר, מען רעדט אינגעלייט אינגעלייט, די אינגערמאן יא, דער גרויסער צולייגער, ער איז דאך די אינגערמאן זאל זיין געזונט ער האט א שידוך געטון, ער האט בלי עין הרע בלי עין הרע א שטוב מיט קינדער איך וויל נישט פרעגן אריבער א מנין זיכער האט ער בלי עין הרע יא, און ער האט געהאט יעצט א baby אויכעט פאר א חודש, פאר א חודש איך ווייס ווען. אזעלכע אינגעלייט האט ער דארטן, האט ער דארטן וויפיל עטליכע 40 אינגעלייט? 42. 42 אינגעלייט אזעלכע, אזעלכע אינגעלייט וואס וואס גארנישט, מען זיצט און מען טראסקעט און מען האקט כאילו כאילו א בחור פון 13 14 יאר, האט מען השגות וואס דאס איז? ס'איז געווען ביים אבל ביים חפץ חיים, ווען מען האט גע, ס'איז געווען בחורים פון נאווארדאק וואס מען האט זיי גענומען קיין. נו, סיביר, קיין סיביר. בה, מ'האט גענומען אין גלות אין סיביר. און מ'האט דארט נישט אריינגעלאזט נאר עסן, גמרות האט מען נישט אריינגעלאזט, דורכאויס נישט אריינגעלאזט קיין גמרות. גמרות בשום פנים ואופן נישט. און ס'איז געקומען, הערט א מורא'דיגע מעשה, ס'איז געקומען א שאלה צום חפץ חיים, צו מ'מעג, איין זאך האבן זיי מצליח געווען משחד זיין דעם פקיד, אז אנשטאט עוטף זיין די עסן נעמט מען ארום מיט צייטונגען, און להבדיל בין מיליאן הבדלות זיי האבן משחד געווען דעם פקיד מען זאל עוטף זיין די עסן מיט בלעטער גמרא, מיט הייליגע גמרא להבדיל בין מיליאן הבדלות, און מען האט געפרעגט דעם חפץ חיים צו מען מעג עס מאכן, ווייל אפשר א בזיון כבוד התורה, גייסט עוטף זיין עסן מיט בלעטער גמרא, פיש און פלייש ביסטו עוטף מיט בלעטער גמרא, ווער זאגט מען מעג עס מאכן? האט דער חפץ חיים געזאגט מען מעג עס מאכן, ס'איז נישט קיין בזיון כבוד התורה, פארוואס? ווייל ס'איז לצורך די אינגעלייט זאלן לערנען, זאלן דארטן לערנען, מעג מען עס מאכן. האבן זיי געפרעגט דעם חפץ חיים צי מען זאל נעמען גמרות וואס מען דארף שוין לייגן אין גניזה, אלטע גמרות, צי נעמען נייע גמרות, נייע גמרות, דער חפץ חיים געזאגט חלילה אוודאי נאר נייע גמרות, נישט קיין אלטע גמרות אין גניזה, פארוואס? האט דער חפץ חיים זיי געזאגט ווייל ווען א מענטש לערנט תורה ווערט די גמרא הייליג, ער לערנט אין די גמרא נאכאמאל ווערט די גמרא מער הייליגער, ער לערנט אין דעם נאכאמאל ווערט עס מער הייליגער, און מער הייליגער, און מער הייליגער, און מער הייליגער, און מער הייליגער, דערפאר איז נאר א נייע גמרא וואס מען האט נאכנישט געלערנט. איר הערט וואס דא טוט זיך? נאר א נייע גמרא, וואס איז טייטש וויפיל ווערט א בחור, א אינגערמאן לערנט וויפיל בלעטער גמרא א טאג? הא? זיבן א האלב אכט בלעטער גמרא און דאס איז כולל שישי שבת, איר ווייסט איר האט געפריווט אמאל איין בלאט שישי שבת? איך בעט אייך איבער אבער כ'מיין דאך דא, אבער מ'רעדט דאך, פארשטיין ווי אויף וואס מ'רעדט דא, אכט א האלב בלאט גמרא שישי שבת מנותק מהבלי עולם הזה און אלע הבלי הבלים, אלע הבלי הבלים מנותק, דאס קומט נישט איר וועט זיצן. איך פארשטיי נישט וואס דארף איך רעדן, פארוואס ברענגט נישט די אינגעלייט זיי זאלן גיבן א קוק וואס דא טוט זיך, זיי עט איר זעצן ביי אפענע גמרות און זיי וועלן רעדן אויסעווענדיג, עט איר זען צו איר האט שוין געזען אמאל אין לעבן אזעלכע זאכן. הא? אה מען גייט מאכן. היינט ביינאכט גייט זיין הבחנה ביי ר' חיים, אזוי? מארגן גייט ר' מעכל זילבער מארגן אזוי? איך ווייס נישט ביי ר' חיים, ביי ר' חיים ווייס איך, ר' חיים איז אדם גדול, א גדול הדור, אבער זיי זאלן האלטן אפענע גמרות, זיי זאלן פייערן, זיי זאלן קוקן, מען דארף זיי באווייזן, זיי זעען אז זיי פארשטייען נישט, רב סעדיה גאון, דאס איז דאך פון די, רב סעדיה גאון, ער האט אויפגעשטעלט א ישיבה אין סירה, האט ער געבעטן, איר ווייסט די מעשה? איך ווייס נישט, וואס זענען יעצט? די מעשה ווערט געברענגט אין חידושי ר' שלמה היימאן. דארטן שטייט די מעשה. הרב סעדיה גאון האט אויפגעשטעלט א ישיבה אין סירה, האט ער גערופן, האט ער געשיקט בריוו לכל קצות תבל ער דארף געלט. געקומען א גרויסע גביר פון מצרים און ער האט געזאגט ער וויל מנדב זיין דעם ארון קודש. דעם ארון קודש. איז ער געקומען צו פארן ער וויל מנדב זיין ארון קודש, האט רב סעדיה גאון געזאגט הער זיך איין, דער ארון קודש האט מען שוין מנדב געווען. האט ער געהאט גרויס עגמת נפש. איך בין געקומען ספעציעל פון מצרים, איך וויל מנדב זיין ארון קודש, די ארון קודש האט מען שוין געגעבן, געהאט עגמת נפש, יעצט הערטס גוט רבותי, האט רב סעדיה גאון זי ע אים געזאגט, אז דו זאלסט וויסן אז ביי אונז אידן איז דא תורה שבכתב, אויף דעם איז דא ארון קודש, ס'איז דא תורה שבעל פה, ביי א בלאט גמרא ווערט די אינגערמאן די ארון קודש, די ארון קודש, די אינגערמאן ווערט די ספר תורה. די אינגערמאן ווערט די ספר תורה, די ארום און ארום זיין טיש און בענקלעך, דאס איז די ארון קודש, ווי דו האסט געבן זיין ארון קודש. רבותי מען רעדט דא וועגן בלעטער גמרא פון א חודש, וויפיל איז א חודש פון בלעטער גמרא? 220 בלעטער גמרא, איר פארשטייט מען צאלט דא פארן ארון קודש, האט רב סעדיה גאון האט אים געמיינט צו זאגן וואס דו געסט דא געסטו פארן ארון קודש אליין, ווייל די אינגערמאן ווערט א ספר תורה, די אינגערמאן ווערט א ספר תורה געבט ער פארן ארון קודש. רבותי, איינער נעמט אזא אינגערמאן, געהערט אזא זאך אין די לעצטע פאר טויזענט יאר, א אינגערמאן לערנט 220 בלאט, איר האט געהערט אמאל אזעלכע, איר האט אמאל געהערט אזעלכע זאכן? און מען רעדט דא אינגעלייט עמלי תורה כל כולם בתורה, איר פארשטייט וואס איר פארשטייט וואס מען רעדט דא, מען רעדט דא פון מלאכים רעדט מען דא? מען רעדט דא פון מענטשן וואס געבן ארויס די גרעסטע כוחות, ווייס איך חוץ די 220 בלאט נאך סדרים פון טור שלחן ערוך מיט די זאכן. אינגערמאן ספר איז ירושלמי אויך. ירושלמי? ווי הערט מען אזעלכע זאכן? פון לעבעדיגע ספרי תורות, און מען רעדט שוין נישט. אה? א אינגערמאן דא אין בני ברק, אויפן נייעם יאר האט ער טענות געהאט פארוואס לערנט מען נישט תוספתא זאל אריינשרייבן זאל לערנען תוספתא מיט די אלע זאכן וואס איז א חלק פון תורה שבעל פה. אינגעלייט וואס ס'ווערט כל כולם תורה, ס'ווערט כל כולם תורה, וואס ווי האט מען געזאגט די מדה, איר ווייסט באקאנט די אור החיים הקדוש, מסתמא ווייסן זיי, ניין? אור החיים הקדוש ידוע ביי יששכר זבולון, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך, אז א אינגערמאן וואס נעמט, איינער וואס נעמט אזא אינגערמאן, איז דאס נישט אור החיים הקדוש ידוע נישט פופציג אויף פופציג פראצענט. ער האט געלערנט 220 בלאט גמרא. ער האט עס געלערנט, ער זאגט צו הונדערט אויף הונדערט, דאס הייסט יששכר זבולון. יששכר זבולון הייסט הונדערט אויף הונדערט. ער האלט האלט אויס אז א אינגערמאן איז דאס הונדערט אויף 100%. אה, די השגות וואס הייסט אזא אינגערמאן, א אינגערמאן וואס ווערט כל כולו תורה וואס דאס. יאך מאך נישט קיין ווערטלעך. יעדן איינעם האט דער רבונו של עולם צוגעגעבן זיינס. איר זעט, דער רבונו של עולם האט צוגעגעבן, ער פירט דארט אינעם כולל, דא האט דער רבונו של עולם אריינגעגעבן, ס'איז דא א ווארט פון חתם סופר, איך רעד אפשר נישט מיט דרך ארץ צום רב, אבער מ'איז דאך דער תכלית דא. דער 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 חתם סופר זאגט א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט טרף נתן לרעיו, געזען? א פחד פון א ווארט. ער זאגט טרף נתן לרעיו יזכור לעולם בריתו. זאגט ער דער רבונו של עולם גיט אריין א טירוף פאר זיינע יראים, א טירוף, ווייסט וואס הייסט א טירוף? וויאזוי זאגט מען אויף ענגליש? א טירוף, יא ביי 220 בלעטער גמרא, עפעס א טירוף, ווי האט מען געהערט אזעלכע זאכן? און צאלט געלט פאר, זאגט ער פארוואס זאל יזכור לעולם בריתו זאל די תורה זיך קענען האלטן? טרף נתן לרעיו, תכלית, תכלית רבותי, האבן שכל, מען האלט און מען רעדט דא אויף אידישע בעידית פון עוסקי תורה, עוסקי תורה, אה! א זכות וואס איר האט, ס'איז דא א ווארט פון חתם סופר, ער זאגט אל תהיו כעבדים משמשין את רבם לקבל פרס, אלא כעבדים משמשין את רבם שלא על מנת לקבל פרס, זאגט ער איר זאלט נישט ארבעטן אויף האלב פרס, אין די גמרא הייסט האלב פרס בשחרית ופרס בין הערבים, ארבעט נישט אויף האלב, דו זאלסט וויסן וואס דו טוסט, ישלם השם פעלך ותהא משכורתך שלימה, פארוואס כי באת לך זאלסט פארשטיין וואס דאס הייסט אז דו ווערסט א אינגערמאן פון צוויי, דו ווערסט א אינגערמאן פון 220 בלעטער גמרא ווערסטו, דו האלטסט דאס אויס. דו ווערסט דער אינגערמאן. איך שטעל זיך פאר אז זענען דאך קלוגע אידן, מסתמא האלטן זיי אויס אפאר אינגעלייט יעדער איינער, הא? דאך קלוגע אידן דא. ווייל רבותי, איך מיין פון די אנדערע זייט אביסעלע שכל, אויב א איד ווייסט, עס איז נאכגעזאגט דא עפעס א ווארט, אז עס שטייט אין פרשת מקץ שטייט רשי זאגט ואת הארץ תסחרו, תסחרו, יוסף הצדיק האט געזאגט פאר די ברידערס, איר קענט דא זיצן ואת הארץ תסחרו. זאגט רשי הקדוש, וואס טייטש תסחרו? סחרו איז סוחר, פארוואס הייסט עס סוחרים? פארוואס הייסט עס סוחר? זאגט רשי ווייל סוחר אין די גמרא הייסט סחור סחור ארום און ארום, ווייל די סוחר פארט ארום, אין סין, אין קאליפארניע, ווי נאך דארטן, ארום און ארום, איז דערפאר סחור סחור ווייל ער פארט ארום און ארום. פרעגן אלע, און רשי האט דא פארפעלט די עיקר, די עיקר מען פארט ארום און ארום, די עיקר מען מאכט. מען מאכט money, וויאזוי הייסט דאס? מען מאכט געלט. רשי זאגט סחורה פארט ארום און ארום, איך קען אסאך ירושלימ'ער אידן וואס פארן ארום און ארום. דאס איז די סחורה? וואס הייסט סחורה הייסט ארום און ארום? זאגט ער, דא זאגט רשי, אינגערמאן, אידעלע, סוחר, זאלסט וויסן דו מאכסט גארנישט, פארסט נאר ארום און ארום, געלט געב איך, זאגט די אייבערשטער. מענטשן קאפ. אין הלכה איז דא א סדר נאכט דארף מען זיצן אזוי אויף די לינקע זייט און אזוי טרינקען דעם כוס, יא? פארוואס חרות עינים? אזוי שווער, ער נעמט א ווייסע קיטל און א כוס מלא יין, און ס'איז געווארן רויט ביז דא. ער פילט נישט, ער פילט נישט חרות עינים, ער ווייסט שוין. האט ער געזאגט, איר ווייסט וואס הייסט חרות עינים? חרות עינים הייסט אז דו זאלסט וויסן אז וואס איז פאר דיר באשערט פון הימל, איז אפילו דו זיין אויף די לינקע זייט צו טאקע ביז צו די מויל. און וואס נישט באשערט, עסטו טאנצן אויף די לבנה עסטו אויך נישט האבן. יעצט וועט שוין זיין חרות עינים, דו שוין ווערן באפרייט. עס שוין נישט האבן קיין פייגעלעך, אפשר נאך א טעלעפאן, נאך א טעלעפאן, זיין אזוי busy, ב ב ב, און נאך אינמיטן דאווענען, אינמיטן דאס, ב ב ב ב ב ב. עס ווערן חרות עינים ווערן באפרייט, מ'וועט רעדן וועגן שס אידן, וועסטו זאגן כאפטס, איך ווייס דאך וואס איז מיר באשערט וועט דאך סייווי קומען, די גמרא אין רבי יוחנן בבא בתרא י"א, די גמרא זאגט דאך אז זיי האבן געבעטן רבי יוחנן א שעה פארוואס נישט ארויסגענומען פון איצט נאך געלט, ווייל שפעטער האבן זיי געזען אז וואס דארף ארויסגיין גייט ארויס, איז דאך בעסער זאל גיין צו צדקה און נישט צו גיין צו די צו די אינגאטשעס דארטן, ווי די גמרא דערציילט די מעשה, נו, שס אידן, אינגערמאן, דערציילט די מעשה קלאר, מען שטייט און מען קלאפט אין טירן דא, מען קלאפט אין טירן פון אלע זייטן, ווענדט זיך נאר אין אייך, צדיקים דאך. מיר מאכן אויף דעם א קינה, ווייל קינה איז דאך למעשה אזוי, די קינה איז דאך עפעס א טרייפענע זאך, אוי אוי אוי, סתם קינה? אוי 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 אוי, איר ווייסט, די וועלט זאגט אז וואס איז מקנא יענעם, עס איז דא בכלל וואס צו מקנא זיין יענעם? דו ווייסט וואס איז דא באהאלטן ביי יענעם? דו ווייסט וואס איז דא באהאלטן ביי יענעם? זיי זאגן עפעס א אינטערעסאנטע זאך, אז אין פלי פלאץ אין שדות התעופה, וויאזוי איז שדות התעופה? אין airport איז נישט געווען קיינמאל קיין גניבות. אה? קיינמאל, פארוואס גנב'עט מען נישט א רענצל פון עפעס א, מען האט דאך קיינמאל נישט געגנב'עט, איר האט געהאט אייער רענצל, פארוואס? פארוואס? ווייל יעדער איינער האט מורא צו גנב'ענען, ער ווייסט וואסערע צוקערלעך ער נעמט דארטן, באלד קומט מכס, ער קען זיצן אפאר יאר. איר ווייסט נישט, אמאל געווען איינער, איינער האט האט געוואוסט ער האט געברענגט צוקערלעך, האט ער געבעטן א צווייטן, טו מיר א טובה, איך האב נישט קיין כח דא צו שטיין, שטיי אנשטאט מיר אפאר מינוט. האט ער אים געזאגט, דו האסט נישט קיין כח צו שטיין, איך האב נישט קיין כח צו זיצן. און ממילא איז פארוואס איז נישטא קיין גניבות? ווייל ער ווייסט, ער ווייסט וואס איז דארטן באהאלטן, ער ווייסט ווער ווייסט וואס איז באהאלטן. זאגט ער זעלבסט זיך זיי נישט מקנא יענעם ווייל דו ווייסט נישט וואס איז באהאלטן דארטן, דו ווייסט נישט וואס דארטן איז באהאלטן, דו ווייסט קיינמאל נישט וואס אין יענעם איז באהאלטן. קוקט אריין אין יענעם, מען פליקט אריין אין יענעם, ווער ווייסט וואסערע ברכה מען מאכט אויף די שיך אינדערפרי, די גמרא זאגט אין מסכת ברכות און עס איז געפסקנט אין שלחן ערוך, אז וואסערע ברכה מאכט מען אויף די שיך רבותי? שעשה לי כל צרכי, זאגט די גמרא שעשה לי כל צרכי, פארוואס מאכט מען שעשה לי כל צרכי? איינער איז אריינגעגאנגען צו א געשעפט פון שיך, ער בעט דעם מוכר, געב מיר א פאר שיך, געב מיר א פאר שיך, פרעגט אים וואסערע number דארפסטו? אין אמעריקע גייט אויס די נומערן פערציג יא? יא נישט נפקא מינה, דא גייט פערציגער, ס'א פער, זאגט ער אים וואסערע number דארפסטו? זאגט ער אים איך דארף א פערציגער, זאגט ער ניין איך קען נישט געבן פאר אזא חשוב'ע איד אלטער שס אידן גיב איך נישט קיין פערציגער נאר א פינף און פערציגער, גיב, זאגט ער אים איך קען נישט א פינף און פערציגער ס'איז צו גרויס אויף מיר, איך קען נישט געבן פאר אזא תומך תורה איך גיב אים פערציג, מוז געבן א אכט און פערציג. וועט ער זיך קענען ארויספעלן פון כביש זיין עקסידענטן מיט דעם. זאגט דאס איז שעשה לי כל צרכי, קענסט וויסן וואס דו האסט איז פונקט אויף דיר, וואס יענער האט איז צו גרויס אויף דיר, ס'איז עקסידענט. דערפאר מאכט מען אויף שיך שעשה לי כל צרכי. טו נישט אן יענעמ'ס פאר ברילן, קוק נישט אריין דארטן. די וועלט זאגט אז די אינגערמאן מאכט א עטיפת הטלית מה יקר עטיפת הישמעאלים, יא, ער עוטף דעם טלית, ער זעט קיינעם נישט, דעמאלטס קען ער זאגן מה יקר חסדך אלוקים. איז ער רואיג, ער איז א רואיגער, ער דאנקט דעם אייבערשטן, מה יקר חסדך אלקים, דאס איז אבער ביז קנאת סופרים, דא קנאת סופרים, מען דארף מען מקנא זיין, קנאת סופרים, ס'איז גוט אז מען קומט צוזאמען טאקע, איש את רעהו אזוי, א זכות, מען קען דאך טאקע נישט, איר דארפט מיר אלס דרשן דא, אלס איינער וואס זאל פארשטעלן, וואס זאל איך פארשטעלן, וואס דאס הייסט די הייליגע גמרא, וואס הייסט א אינגערמאן ווערט כל כולו תורה, די בלייש מיט די אדערן, וואס הייסט דאס א בהך א זכות תומך צו זיין אזא טויזענטע בלעטער גמרא פון א חודש, איר וועט אין לעבן וויסן וואס דאס מיינט בכלל? מען דארף אויף דעם רעדן? איר ווייסט די מעשה געווען רבי שלמה זלמן אויערבאך אמאל, רבי שלמה זלמן אויערבאך האט אמאל גערעדט, נישט פאר גבירים, נאר פונקט איז דארטן געזעצן א גביר צו מזל, ער האט געזאגט אמאל אז יקרה היא מפנינים, זאגט די גמרא, וואס דרש'נט די גמרא יקרה היא מפנינים? יקרה אז זיין עוסק בתורה איז מער פון א כהן גדול וואס גייט אריין לפני ולפנים. לפני ולפנים. האט רבי שלמה זלמן געזאגט, וואס עפעס זאגט די גמרא לפני ולפנים? אפשר יקרה מפנינים הייסט פון דימאנטן, פנינים הייסט דאך דימאנטן, בריליאנטן, פון וואנעט נעמט די גמרא כהן גדול נכנס לפני ולפנים? האט רבי שלמה זלמן אויערבאך געזאגט, פארוואס זאגט נישט אפשר פון בריליאנטן? זאגט ער, ווייל זאגן א תורה איז מער פון בריליאנטן איז פונקט ווי צו זאגן אז הונדערט מיליארד דאלאר איז מער ווי טישו. תורה איז מער פון בריליאנטן, ס'איז פונקט ווי הונדערט מיליארד דאלאר מער פון טישו, האט נישט קיין טעם. מוז זיין אז דאס מיינט מער פון כהן גדול שנכנס לפני ולפנים איז תורה. און דארטן זעצן עפעס א גביר, האט דער גביר געזאגט פאר ר' שלמה זלמן, אז איך מיין אז דער רב ווייסט נישט וואס הייסט צען מיליארד דאלאר. האט ער אים געזאגט, צו איך ווייס הונדערט מיליארד דאלאר צו נישט, דאס וועלן מיר באלד זען, אבער דאס איז קלאר אז דו ווייסט נישט וואס הייסט א בלאט גמרא. במה דברים אמורים, איך בעט אייך איבער, טאמער מען דארף איינעם ברענגען זיך מסביר זיין, איר ווייסט אויף וואס מען רעדט דא? א אינגערמאן וואס ווערט כל כולו תורה, ווערט א ספר תורה אידיש שבאידיש, טויזענטער בלעטער גמרא א חודש, וויפיל בלעטער גמרא קומט אויס דא א חודש פונעם גאנצן עולם? פונעם עולם, וויפיל בלעטער גמרא? 220 דף פול, דארטן 42. חזר יעדן עמוד פון א חודש 13,500, א יאר לערנט יעדער אינגערמאן 13,555 בלאט. לערנט א אינגערמאן, איין אינגערמאן. א יאר. דעם יאר, צווייטע יאר, כן. איין אינגערמאן רעדט מען דא. דאפלט 42. שלמה זלמן געווען זיין ר' שלום'ס חברותא. אזוי? כן היינט איז דער יארצייט פון אזא. ר' שלום אייזן? אהא. כ"ח. וויפיל יאר איז דאס נאך? עטליכע צוואנציג שוין, באלד דרייסיג שוין. איי אשריכם, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן אויף דעם זכות, דעם זכות און בעטן דעם רבונו של עולם אז ער זאל דאס קענען מיט הרחבה, מיט הרחבה'דיגע הרחבת הלב, אז די הארץ זאל ווערן, די הארץ זאל ווערן א צום טוב, אויפן הארץ האט מען, עפענען, עפענען די הארץ איז די ערשטע זאך אז דער מענטש ווייסט, ער זאל פארשטיין וואס דא טוט זיך, פארשטיין וואס דא טוט זיך, יא, און דער רבונו של עולם העלפן, אונז ווייסן מיר דאך די הפטורה, ס'איז אסור בשלישית אשר. ביי אידן ווייסט מען אז דאס איז די וועג, נאר דאס איז די וועג, ער ברענגט כתר ראש רבי חיים וואלאזשינער ברענגט פון בשם די ווילנער גאון אז הנותן מעשר מובטח לו שלא יפסד והנותן חומש מובטח לו שיתעשר שיתעשר איז דא מאכט מען דא יעצט א ביזנעס ווי אזוי צו ווערן עשירים מובטח לו שיתעשר. איר האט געהאלפן ווערן זייערע חומשים. איך? די שס איד. ניין, ניין, איך וויל איר זאלט מוסיף זיין, איך האלט נאך ביים אנהויב שמועס, מען זאל מוסיף זיין. ער זאגט דער דובנער מגיד אז ס'איז וואס טייטש עשה בשביל שתתעשר, זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך אזוי, למעשה רעדט מען נישט נאר אויף מעשר, מען רעדט אויף כל התורה כולה יסוד, ער זאגט דער מבחן איז ביי מעשר, וואס איז טייטש? דערציילט ער אזוי, ס'איז געווען אמאל א סוחר וואס האט געברענגט בד, סחורה. סחורה, סחורה, משופרא דשופרא געקומען אויפן נמל port, משופרא א. זיידענע סחורה משופרא דשופרא, און מען פרעגט אים, די סוחרים זענען ארויסגעגאנגען צו זעהן שופרא דשופרא, פרעגט ער, פרעגט מען וויפיל קאסט אזאנס, האט ער געזאגט אז 100 מעטער קאסט 500 דאלער. האט ער געזאגט דריי נישט די קאפ, אונז זעמער מבינים אין דעם, ס'איז משופרא דשופרא, ס'קען נישט זיין קיין 100 מעטער קאסט 500 דאלער, ווייל אזא, זאל מען פארשטיין 100 מעטער דארף קאסטן 5000 דאלער, ס'קען נישט זיין קיין אזא זאך. נו אלא מאי ביסטו א שקרן, דו זאגסט ס'איז 100 מעטער, ס'איז נישט קיין 100 מעטער, ס'איז נישט קיין 100 מעטער, ס'איז אסאך ווייניגער, ווייל ס'קען נישט זיין 100 מעטער קאסט 500 דאלער. האט זיך דער סוחר געזאגט, איר ווייסט וואס, נעמט זיך זעט אייך אויס די שמאלסטע גליל, וואס הייסט גליל? איר ווייסט וואס איך מיין, די שמאלסטע דאס, נעמטס מעסטן. האבן זיי גענומען די וואס זעט אויס די שמאלסטע, די שמאלסטע גליל, זיי האבן עס געעפנט, האבן זיי געזען ס'איז טאקע נישט קיין 500 מעטער, נאר ס'איז 700 מעטער. איז דאס איז געווען א בינגען אב אויף אלע גלילים אז ס'איז מער פון 500 מעטער, האט ער געזאגט די דובנער מגיד אזוי, דער רבונו של עולם זאגט, חז ל אמר הקדוש ברוך הוא א מדרש אין פרשת ראה אמר הקדוש ברוך הוא אין אדם שומע לי ומפסיד, קיינער האט נישט קיין שאדן פון פאלגן מיר האט קיינער נישט שאדן פון מיר פאלגן דערלייגט מען נישט, מען דערלייגט נישט קיין money גלייבט מען נישט, מען דערלייגט נישט, טאמער דו גלייבסט נישט זאגט דער דובנער מגיד, זאגט דער אייבערשטער נעם די שמאלסטע גליל, וואס איז די שמאלסטע גליל? גיי הייב אן ארויסצוגיין פון קעשענע, און דו וועסט זען אז ס'איז נישט קיין 500 דארט נאר דו וואקסט נאך, וועט עס זיין א בנין אב ווייל מ'האט נישט שאדן פון גיין צו א שיעור תורה, מ'האט נישט שאדן פון א תפילה בציבור, מ'האט נישט שאדן פון נישט רעדן ביים דאווענען, מ'האט נישט שאדן פון אביסל חירות היינו לעבן מיט אמונה, דאס וועט זיין א בנין אב אויף אלץ אז דו נעמסט די שמאלסטע גליל, איך נעם ארויס פון קעשענע און ס'וואקסט נאך, ווי הערט אזא מעשה? דאס וועט זיין די בנין אב זאגט ער לכל התורה כולה, נישט די אייבישטער העלפן, תרום את הגביע הקר לכם למעלה למעלה. און קענען מוסיף זיין באיכות ובכמות נאך אינגעלייט מיט נאך אינגעלייט, נאך אינגעלייט, מ'קען דאך טאקע נישט מתאר זיין א זכות פון איינעם וואס האט געלייגט אזא גרינשטיין, און יעדער איינער, קנאת סופרים, דען לייגט צו און לייגט צו, דאס איז אויטאמאטיש די קנאת סופרים איז דאך מורא'דיג, קנאת סופרים איז א א חבורה אחת, איר קענט זיך פארשטעלן צו צו לאנגע געזונטע פרייליכע יארן, לאנגע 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 געזונטע יארן כמשנות מתושלח. אבער א יעדער איינער נאך שנות מתושלח קומט ער דאך ערגעץ אן און קען זיך פארשטעלן יעצט זיצן בצל החכם ובצל הכתוב, זיצן מיט אינגעלייט פון טויזענטער טויזענטער בלעטער גמרא וועט מען זיצן בצל החכם וואלט מען השגות וואס דאס מיינט.